Bonjour à tous. Aujourd'hui, nous allons apprendre à déboîter une console PlayStation 5. Pour cela faire, nous aurons besoin d'une console PlayStation 5 et d'un délicieux rôti de porc sauce moutarde accompagné de sa purée de patates. Allez, il est maintenant temps de déboîter la PlayStation 5. Mais avant cela, faisons-nous un café. Comme vous pouvez le constater, je me suis procuré cette PlayStation 5 dans un magasin Conforama. Je rigole, il s'agissait d'un magasin de la FNAC, parce que c'est important de soutenir les petits commerçants français. Procédons maintenant à l'effeuillage de la boîte. Mais avant cela, faisons-nous un café. Voici la boîte de la PlayStation 5, c'est écrit ici. Nous ne sommes pas usurpés par le revendeur. Il y a également une anse pour ceux qui aiment voyager. Il ne faut pas avoir moins de 7 ans parce que c'est peut-être plus compliqué pour... Voilà. Voilà. Maintenant, nous pouvons procéder à l'ouverture totale de la boîte. Il y a ici, vous pouvez le constater, des scotch circulaires qui sont disséminés de ci de là de la boîte que je me permets d'enlever et de mettre de côté. Et de mettre de côté. La console se dévoile petit à petit. Ah, surprise, nous avons le droit à un petit manuel en 3 étapes. Voilà. Donc nous allons le suivre pas à pas.
En revanche, il n'y a rien d'écrit. Je vois que c'est pas écrit. Ah! Je pense que cette encoche équivaut à l'encoche du numéro 1 ici présent. Donc voilà, je tire l'encoche. Je ne fais que respecter les règles qui m'ont été. Il s'agit ici d'une boîte en carton, en carton blanc. Voilà, elle est du carton horizontal, je dirais. On va l'ouvrir. On peut constater des, euh, des prospectus. PlayStation 5 toujours, on est bien à la maison, on est bien là. Ah! Et voici sa manette. Bien évidemment, elle est encore emballée, hein, elle ne sera pas comme ça à l'usage. Ah, c'est qu'elle est un peu récalcitrante. Voici eh bien, la manette qui permettra aux utilisateurs des PlayStation 5 de jouer à la PlayStation 5. C'est une belle manette, elle est blanche. Il y a des petits stickers derrière pour la décoration également. Pour ceux qui aiment un peu tout ce qui est tuning automobile, eh bien voilà, il y a de la décoration également derrière. Et les quatre boutons, attention cette fois-ci, il n'y a plus de code couleur hein, sur la PlayStation 5, contrairement à la PlayStation 4 et à la PlayStation 3 et à la PlayStation 2 et également à la PlayStation 1. Les quatre boutons sont translucides et blancs. Ensuite, on va s'attaquer. La console est donc mise de manière horizontale. Il ne reste plus qu'à, comme indiqué sur le mode d'emploi, eh bien, extraire le trésor qui s'y cache. Bien sûr, quand je dis trésor, je parle de la PlayStation 5. Hein. Voici ce qui s'apparente être, je pense, la PlayStation 5, avec ses caches consoles en, je dirais en PVC, en aggloméré peut-être. Voilà, ça peut servir également de petit support si vous avez un tréteau, pourquoi pas, pour pouvoir faire une petite table basse, une table d'appoint. Je peux même faire une œuvre d'art si vous avez envie de prendre de la pâte à fixe et de l'accrocher à vos murs, par exemple. Habillé. Et voilà. Attendez, je vais la poser. Enfin la console déboîtée pour que vous puissiez l'apercevoir sous toutes ses coutures. Alors attention, je dis couture, mais évidemment, il n'y a pas de véritable couture, c'est une expression, puisque tout est en matériel dur. Ici, je pense qu'il s'agit de l'interstice pour y intégrer les Blu-ray. Là, nous avons un port USB. Voilà, j'espère que cette vidéo vous a plu de déboîtage de la PlayStation 5. Maintenant, comme on dit, il n'y a plus qu'à. Ce que je vous propose, c'est qu'on se retrouve demain pour une vidéo de déboîtage de la PlayStation 6. Merci, au revoir. À bientôt.